Selamat sore. Jadi udah berapa hari ini gue nggak bisa kegiatan ngabuburit maupun goes malam ya. Ada pekerjaan dan kegiatan yang cukup menguras waktu dan tenaga serta biaya. Tapi semoga mendapatkan hasil yang lumayan. Nah ini akhirnya rampung juga nih hari ini, mumpung ada waktu gue selesaikan rakit. Jadi ini adalah triple triangle, buildernya Navi BMX. Dia ngebuildnya itu udah include dengan fork. Jadi ini gue fork baru nih hitungannya, which is yang belum pernah gue pakai sejak punya fork ini. Jadi dia klasik, ada crownnya, keren sih. Cuman ini tuh gue agak khawatir karena lihat jaraknya pedal ke wheel, front wheel. Bentar ya. Nih bisa dilihat. Nah, jadi ini tuh nggak support jalan padat-padat yang beloknya tuh belok-belok harus patah. Nggak bisa. Ini udah pasti pedal strike. Tapi dari secara looknya jadi keren, dia rapet. Ini juga sisanya sedikit banget tuh kelihatan lah ya kayak jaraknya. Kacau. Nah, rencana gue pakai goes malam ini, kayak agak susah juga, ada pekerjaan yang harus diselesaikan. Kayak besok mungkin udah mulai bisa nyuri ngabuburit lah, beli takjil atau sekedar goes. Nah ini jadi untuk desain di frame-nya gue udah kehabisan ide. Pas lagi scroll Instagram ngelihat mobil apa, Nissan Skyline kalau nggak salah, dibikin garis-garis kayak komik gitu, kayak manga. Nah, gue coba tiru, tapi ini murni ngasal aja sih. Beberapa juga anak gue nih yang coret-coret nih kayak gini tuh, yang asal garis-garis gitu. Gue minta bantuan anak gue. Untuk setup partnya nih pakai Origin 8, wheelset depan belakang Origin 8. Stiker decalnya udah gue lepas biar polosan aja gitu, enak dilihatnya, polos. Ban pakai Kenda apa gue lupa namanya, tapi gum wall ya apa ten wall, tapi seri apa ya lupa, 700 kali 28 Kenda. Terus tulisan Kendanya coba gue spidol gold jadi nggak terlalu kelihatan. Seat post Taiwan, ada guratan mirip merek tertentu lah yang ada garit-garitnya gitu. Tapi ini seat post mantep, size 27. Untuk sadelnya tuh ada tulisannya, sadel murah tapi desainnya oke. kayak OS BMX gitu. Nah untuk cranksetnya, karena nganggur gue pakai dia nih, Intro 7. Terus FSA 13 cm 6 derajat tuh ngaceng. 13 cm FSA.
pakai sebenarnya kurang masuk sih track bar pakai stem yang naik derajatnya, tapi kalau secara keseluruhan nggak terlalu gimana, cuman feel-nya aja secara look agak-agak kurang ya, tapi kalau dipakai mah enak. Vitesse Control Tech track barnya ini 40 cm ya lebarnya, dan favorit banget gue pakai ini, cuman bawaannya jadi racing banget gitu, agak-agak agresif. Dan terus Formula warna ungu, ini gue udah set up wheelset yang ini karena gue kalau pakai jarang dijual-jual, pakai aja terus sampai rusak. Tapi tahu sendiri Formula kan sistem lock sama sistem coknya pakai kayak gerigi gitu, diselipin kayak central locknya Shimano baru di lock, jadi nggak bakalan jebol. Rantai YBN full black. Udah, BB gue pakai Neko. Terakhir pakai Shimano geriet bunyi, gue nggak tahu kenapa. Jadi gue pakai Neko, aman banget, udah 2 tahun BB yang ini. Panjangnya 107, BB-nya nggak kelihatan sih ya, tapi gue sebutin aja. Formula. Pentilnya lagi gue cari nih. Tapi ya ini lah, secara keseluruhan gue mau review setupnya dulu sambil diceritain apa aja isinya. Ntar gue next. Oh iya, headset dia OS tapi semi integrated nyebutnya ya, threadless. Jadi dia bearingnya tuh di sini bearingnya. Kalau yang integrated bearingnya kan di dalam sini. Ini VP komponen keren, gue nggak tahu kenapa terlihat mahal padahal murah ini. Terlihat mahal setup headsetnya ini keren banget. Tapi loncer, lepas tangan nggak ada masalah. Udah gitu dulu paling. Ini gue upload malam kayaknya abis buka puasa. Ini udah jam berapa? Udah jam 17.31. Sebentar lagi buka di Jakarta 18.06 ya, 05. Udah kayak gitu. Next kita goes doi. Kiu.